Sir. Maupay nga gab-i, Catbaloganon. Pamatron na kita. Lugar nga matahom, syudad nga paglaom, hiyom inin bayhon ha mata nadalom. Bisan madalumdom, gugma napadayon, asya ini an ayon han Catbaloganon. Kumbo nalagabo, kalipay ko duro, ginlibot an santo, may sayaw, may lukso. Kadamo han dayo, ngatanan nagrerisyo, selebraran patrono, higugmaon na santo. Simbahan puno tawo, nasarig han milagro. Nangumbida an ermano, may pangaon kuno. Lipay ko duro kay agurok tiyan ko. Kandila dagkutan ko, nangaro ha Ginoo. Kada pitad may sangpit, padi, kadi hapit, kaon bisla kuhit, daw tiyan ko mabuburit. Namasyada ako, umabot baratilyo. Bubot ko nabuto, maiban na siguro. Maribong nga plasa, may pasundayag na. Gitara nagyakan, sumabay an kadam-an. Pumarak an piano, ngatanan nagrisyo. Tanggal nin kabido, risyo an nagpuno. Hi Mayora, nagpigura na, nasayaw na kuratsa. Nagsabra gin-gala, nagkakalupad an kwarta. Kamabaysay niya, abtik padis niya. Uray nga gugma ha iya makikita. May panregalo, hatag ha tawo, lipay urudyag ngan makaruruyag. Rumba, baluto, tricycle, basketball, dagko nga premyo, hatag ni Mayor. Kada balay may tagay, hul-os an kalipay. Iba karantahay, iba istoryahay, iba nangangampay, sangkay nanalabay. Di ka magmamahay, di ka mabubudlay. O piyesta Catbalogan, ungod kalipayan, ako naagahan, sobra karibungan. Syudad nga mahimyang, ataman ngatanan, kunta pirmi patron, libre kaon, inom. Ipasamwak naton, ipasarang naton, mga Catbaloganon, mga maglipayon, di ka magugupong, di ka masurub-on. Aton ipadayon, gugma Catbaloganon, pamatron na kita. Joseph Habilosa, para han maupay nga kabubuwason. Tungod han duro nga mingaw han kultura ug tradisyon, ini nga nasiring nga daraga in bumalik pagduaw han Catbalogan. Ladies and gentlemen, our third contestant, Jade Labnao from Saint Mary's College of Catbalogan. Your attention, please. kabalugan. Hini nga mga manggad iya ginhatagan para han katawhan, angay pagpulsan, pagtipigan. Labot la an malaberde nga akon kabubkiran, an makeda nga asul, nagraranggat nga kadagatan. Kamabaysay pagtan-awon hini nga kabublaran. Damo nga mga manggad an aton makikit-an. Magkadurudilain nga dakop aton gud mabibilngan. Balanak, bangros, hasa-hasa, ug tamban. Tim-os nga bahandi, mga grasya nga tinugyanan. Duro kamaruruyag an aton kultura. Dara han mga Kastila, impluwensya han Espanya. Yana nga panahon, aton masasaksihan an kamakaririsyo nga sayaw, an tawag kuratsa. Labot la han aton kuratsa nga kamakabibili, mga pagkaon ug sawsawon aton liwat tilawi. An tamalos, bola katalana, sisi, ug linabog. Mga tuminungnong han Catbalogan, aton ini dungog. Usa gihapon nga bahandi an aton pagtuo. Dara han misyonero, grasya tikang han Ginoo. Mga misa, selebrasyon, fiesta, ug prosesyon. Aton ginsasaurog yana, San Bartolome, aton patron. Hini nga mga pagrisyo, maabat naton an paghigugma. Ini angay naton igpaangbit ha kada tagsa. Paghigugma han aton bungto nga aton iroy nga tuna. Aton igparayaw, igpasangyaw an historya ug kultura. An kada tuig nga pagduaw kan Señor San Bartolome. Gugma ug pagtahod aton makikita. An espiritu han kapatronan diri naton mangangalimtan. Kay an siya ini an dungog, bahandi nga kalipay han Catbalogan. Kada naabot na an kapatronan han Catbalogan, pagduaw kan San Bartolome nga baraan, gugma ug pagigsasaro aton makikit-an. Karisyo ug pagtambulig para han kapatronan. Kalipay, pagsaurog, pati pagrisyo. Gugma nga pagtahod para han aton patrono. Pag-uswag han mga bisita ug mga peregrino. Debosyon nga halad an aton pakigsasaro. An kinabuhi ug kamutangan han usa nga mananagat nakikigbisog, nakikig-ato, hapot nga han kalipay ug ngirhat. Naglalaom nga nagpapasalamat kan San Bartolome nga baraan. Igpapasangyaw nga malipayon an mga pulong nga nasiring. Malipayon nga patron, Catbalogan! Kultura ipasamwak. Jason de la Peña from National Comprehensive High School. Tuna nga aton minayuyo, kaupay man ta hit pagbuyo. Banderitas nga mga kirit-an, adoy di ka gud masusungan. Riko it aton kagugub-an, labi na gud an kadagatan. Umurukoy inin nga tuna, nagbubugwak gud it pagpaura. Istorya han mga tigurang, labi na gud an mga bag-angan. Kultura naton mga Waraynon, sobra gud na minusuwagon. Sadang naton nga ginpadayaw, sadang naton nga ginpaparayaw. Waraynon nga im kinaiya, amo an aton gindadara. Mabagting na iton manok, oras na daw iton pandakop. Pangitang sadang gud na upaya, para hit maunatok nga isda. Hikaraon nga puplonganon, damo iton naandam para han ira idam. Lechon daw nangirit, naranggat an panit, ha bag-ang nalagatik, ha tiyan nagiritik. Nagvi-videoke na, ngatanan nakanta, lag-ok bahal nga tuba, pirmi napagana, nagsasarayaw na, piksi an mga baba, waray bahin kulba, kalipay an ungara. Ini nga festival, kan tikwa nagtikang, pandayig kapatronan, piyesta usa ka bulan, lagas o bata man, manaragat andam, libot Catbalogan, sarayaw an tanan. Nagbubugiot an tawo ha may baratilyo, haros aroon mo an ira gud presyo. Bisan la bugiot, pirit nga masuksok, ultimo sentabos, damon mapuputos. Ungod nga bahandi, makikita didi, bisan kapaagahan, ha kakalsadahan, diri maririndi, di ka mapipirdi, lus-ay nga karikuhan, didi Catbalogan. Catbalogan lupad, malaksi nim pitad. Kapawa nim singwak ha amon nalarab. Batasan nga manggad, ipadayon ha syudad. Maupay nga gab-i ha iyo ngatanan. Hi ako naaro han katalahuran. Ha libot nga siday iyo pamatian, naglalaom ako iyo maruyagan. Inin akon siday san-o ko tikangan. Karuyag ko ipakilala diin si Kais nagtikang. Daan nga prisohan, ngan yana eskwelahan. Salamat kan ex-mayor Stephanie Uytan. Libre pagkaon, libre katurugan, uniforme, school supplies, ginahatag ngatanan. Hain pa kamo makabiling, sugad nga eskwelahan. Parte agrikultura nga pag-aradman. Marayhak an Catbalogan, labi na kon patron. Pagtikang pa la han Agosto, marisyon an Plaza Munisipyo. Magkarit nga mga estudyante han cultural presentation. Nababaro kita, kultura Catbaloganon. An Catbalogan yana, kon imo susurbihon, ngatanan nga tawo, puro maglipayon. Tungod damo kaupay an mga kirit-on. An may mga problema, naliliaw gihapon. An Catbalogan yana, kapoy nas ura-ura. Nagdaog mutya han Samar, taga-Catbalogan pa. Damo nga maghusay, adton iya kontra. Tungod han kabuenas, nasungkit an korona. Kon patron tiarabot, narayhak Catbaloganon, kay nalilipay hira han mga kirit-on. Labi na han Samar Day, damo nga delegasyon, iba-iba nga bungto, damo an natambong. Hi Mayor Dexter Uy, hiya nagpahayag. Bisperas pa la han patron, damo an pauyag. Bisan hin-o pwede, basta naruruyag, kay dagko an premyo iya igahatag. An ira pauyag, aadi ha lista, rumbahan tricycle, rumba bisikleta, inter-barangay naman han mga basketbolista, may boxing ug sipa, ngan damo pa nga iba. Masyada sangkay, ayaw pagruhaduha. Karisyo han Catbalogan, waray na masama. Pero sangkay, pag-ikmat gud kita. Kay bangin masibatan, damo imo kwarta. Waray ka la sabot, luho na im bulsa.